Hai guys, apa kabar semua? Kita bertemu lagi dalam video saya pada kali ini dalam channel saya, yaitu channel Herman Autofix. Dan apa yang saya ingin tunjukkan dalam video saya pada kali ini adalah bagaimana cara menukar minyak dan juga filter gearbox auto. Dan di hadapan Anda sekarang ini ada sebuah kereta Pro 2 Myvi model lama. Dan kereta inilah yang kita akan ganti dia punya minyak dan juga filter itulah. Oke, di sini adalah barang-barang yang perlu kita belilah. Ini filter gearbox, minyak gearbox 3 liter kita perlukan. Dan yang terakhir ini adalah oil pan lah. Untuk oil pan ini sepatutnya kita tidak perlu ganti lah semasa kita tukar minyak dan juga filter. Tapi memandangkan owner kereta ini cakap, dia punya oil pan bagian bawah ini dia sudah ada kemek dan ada kesan geseran pada bagian bawah. Jadi dia cakap alang-alang sudah turun oil pan, jadi dia mau ganti sekali dengan oil pan inilah yang baru. Langkah yang pertama kita kena cabut dulu penyukat minyak nih, penyukat minyak untuk ATF. Dan yang seterusnya kita akan jack pula kereta nih. Oke. Di sini kita akan naikkan kereta nih. Oke, sekarang kita sudah jack kereta nih dan di sini kamu boleh nampak dia punya oil pan bagian bawah nih. Dia ada kesan-kesan geseran lah pada bagian bawah oil pan nih. Dan di sini juga kamu boleh nampak dia punya oil pan bagian bawah tuh dia ada kemek sedikit ke atas lah. Oke, langkah yang seterusnya kita akan buang pula minyak ATF dan caranya kita kena buka drain plug dekat bawah nih, size 14 mm. Dan seterusnya kita akan biarkan minyak ini keluarlah sampai habis. Oke. Dan kita akan tutup semula. Dan yang seterusnya kita kena buka skru di sekeliling oil pan nih, skru size 10 mm. Oke, kita buka satu persatu. Selepas kita sudah buka ke semua skru untuk oil pan tadi itu, di sini kita sudah boleh turunkan oil pan ini lah. Oke, kita akan turunkan secara perlahan-lahan. Sekarang kita akan buka pula filter gearbox dekat atas ni lah. Dan untuk filter ni dia ada 3 lock yang kita perlu unlock di bagian filter tu. Selepas tu kita akan goyang-goyangkan dia sambil kita tarik. Oke, dekat oil pan yang lama tadi tu, di sini dia ada satu magnet bulat nih. Dan kamu boleh nampak dia punya magnet ni penuh dengan tai-tai besi lah. Dan magnet ni kita perlu keluarkan sebab kita akan pakai balik magnet ni. Dan yang seterusnya kita kena bersihkan magnet ni sampai bersih. Selepas kita sudah selesai cuci magnet ni, jangan lupa untuk keringkan semula dia punya magnet ni lah. Oke, yang seterusnya kita akan masukkan pula filter yang baru ni. Oke, kita masukkan dengan perlahan-lahan dan seperti yang saya cakap tadi, filter ni dia ada 3 lock yang kita perlu lock lah. Bagian tepi itu dia ada lock. Kita tekan bagian tengah tu dan sebelah sini. Oke, lock yang saya maksudkan tadi itu adalah di bagian tepi ini yang saya tunjuk nih. Oke, dan ini yang kedua di bagian tepi juga. Dan yang terakhir, yang ketiga tuh dia ada di bagian dalam. Oke, dia tidak nampaklah di sini. Oke, ada 3 lock. Langkah yang seterusnya kita akan masukkan semula magnet nih di kedudukan asal dia. Dia ada satu bulatan lah di bagian tengah tuh. Oke, selepas tu kita akan sapukan pula gam di sekeliling oil pan ni lah. Selepas kita sudah selesai sapukan gam tadi, di sini kita kena letakkan dulu dia punya gasket nih di bagian atas gam tuh. Dan pastikan gasket nih dia dalam kedudukan yang betul lah. Oke. Selepas kita sudah letakkan gasket tadi, di sini satu kali lagi kita sapukan gam untuk di bagian atas gasket nih. Oke, sapukan dia untuk kali kedua bagian atas. Oke, di sini sebelum kita masukkan ataupun pasang semula oil pan yang baru tuh tadi, di sini kita kena lap dulu sekeliling tempat duduk oil pan lah dengan menggunakan tisu ataupun kain yang bersih. Selepas kita sudah bersihkan sekeliling tadi, di sini kita sudah boleh masukkan oil pan nih. Kita masukkan secara perlahan-lahan.
Dan pastikan gasket oil pan tadi tidak, dia punya kedudukan tuh tidak lari lah. Masukkan satu skru di bagian tepi ini dan juga di bagian sebelah sana supaya oil pan ini tidak jatuh. Dan baru kita boleh masukkan skru yang lain lah untuk oil pan nih. Masukkan satu persatu dengan menggunakan tangan. Selepas kita sudah masukkan ke semua skru untuk oil pan nih, sekarang kita akan ikat pula skru ini dengan menggunakan T10. Ikat semula drain plug di bagian oil pan nih. Drain plug nih dia size 14 mm, dan untuk ikat drain plug nih tidak perlu terlalu kuat lah, secukup rasa saja. Seterusnya kita sudah boleh turunkan kereta nih. Sekarang kita akan tunggu dalam lebih kurang 30 menit macam tu, supaya gam dekat oil pan tu dia akan kering lah. Sebab kalau kita tuang terus minyak dekat gearbox nih, takut nanti oil pan tu dia akan leaking. Oke, gam pun sudah kering, jadi di sini kita akan masukkan corong untuk tempat pengisian minyak nih. Oke, kita akan bagi dia ngam, dan seterusnya kita akan isi minyak ATF nih lah. Kita akan isi 1 liter yang pertama nih. Kita akan tuang sampai habis. Dan yang seterusnya yaitu botol yang kedua. Sama juga botol yang kedua nih kita tuang sampai habis juga. Untuk Myvi nih, kalau kita tukar minyak gearbox sekali dengan kita tukar filter gearbox, minyak dia akan cun-cun 3 liter masuk. Jadi ketiga-tiga botol minyak nih kita kena tuang sampai habis. Oke, kita akan tuang secara perlahan-lahan. Jangan sampai minyak tuh melimpah lah di bagian corong bawah tuh. Selepas kita sudah selesai tuang ketiga-tiga liter minyak tadi itu, kita akan masukkan semula dipstick nih, penyukat minyak. Dan sekarang kita sudah boleh hidupkan kereta nih. Oke, selepas kita sudah hidupkan kereta nih, di sini kita kena cek dulu bagian oil pan dekat gearbox nih. Pastikan tidak ada sebarang leaking lah di sekeliling oil pan nih. Step yang seterusnya yang perlu kita buat dalam keadaan engine ini hidup, kita kena tekan brake dan mainkan gear nih. Daripada P, kita tolak pergi ke R. Kita tunggu dalam beberapa saat. Seterusnya kita tolak pergi ke N. Seterusnya kita tolak pergi ke D. Tolak pula ke gear 2. Sama juga kita kena tunggu dalam beberapa saat. Dan yang terakhir kita tolak pergi ke L. Oke. Untuk step ni kita buat dalam 2 ke 3 kali macam tu lah. Baru yang terakhir kita akan tolak gear ni di kedudukan N ataupun neutral. Dan selepas tu kita akan cek level minyak lah untuk gearbox ni. Tapi semasa kita mau cek level minyak gearbox, pastikan engine ni dalam keadaan yang sudah panas lah. Macam mana kita mau tahu engine tu sudah panas? Kalau kamu sudah dengar kipas radiator tu sudah pusing, maksudnya di sana engine tu dia sudah panas. Dan di sana kita sudah boleh cek sukatan minyak untuk gearbox. Oke, di sini kita akan tolak gear ni dalam kedudukan N. Sekarang kita akan cek level minyak untuk gearbox. Kita akan tarik penyukat minyak ni. Sukatan minyak yang betul dia mesti pada kedudukan level paling atas tu. Oke, di sini kamu boleh nampak lubang paling atas tu. Minyak mesti dalam kedudukan tu lah. Minyak tidak boleh terlampau kurang dan juga dia tidak boleh terlampau banyak. Bila masa kita perlu ganti minyak gearbox auto ni dengan filter gearbox tu. Oke, lagi bagus kita kena ganti minyak gearbox auto tu dengan filter di setiap 20 ataupun 25.000 km lah. Kita mau mengelakkan minyak gearbox tu jadi terlalu kotor, dan dalam masa yang sama kita juga mau mengelakkan filter gearbox dekat dalam tu daripada tersumbat. Sebab apabila filter gearbox tersumbat dan minyak tu terlalu kotor, dia boleh mengakibatkan kerosakan pada bahagian dalam gearbox tu lah. Oke guys, jadi kita punya kerja-kerja penukaran minyak dan juga filter gearbox pun sudah selesai. Jadi di sini video saya pada kali ini saya rasa sampai di sini saja, dan saya harap apa yang saya kongsikan dalam video saya pada kali ini dapat
memberi sedikit pengetahuan lah kepada korang. Oke?